Yaꞈ nyi lehˬ, 2020 hk'awꞈ, meˬ ha pa 3 nyi, awˬ lawn teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve, daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ le le bon hkawˇ htaꞈ law leh, na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le htaꞈ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw fuiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Covid 19 virus maˍ laˇ ve bon hkawˇ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ Bill Gates lehˬ, Covid 19 virus htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, pawnˍ hpu 85 lanˬ tanˇ leh, a naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ lo ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn chi hk'e hto maˍ laˇ ve htaꞈ, Reverend Doctor Nathan Pang k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to teˇ caˉ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a shiˍ leh, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ fuiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Covid 19 virus maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ bon liˇ shiˉ liˇ kanˉ te ve, hpu shi cawˬ ve leh awˬ meh bvuhˬ ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A naˍ chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ htaiˍ hk'a shuˍ-ehˍ shawˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ chi hk'e shawˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tuˬ le. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Covid 19 lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ yaˇ nehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ sha hteˇ, saˍ laꞈ g'oˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ shawˍ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ nehˉ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ heuˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ naˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ naˬ tcuh k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu ve mvuhˇmiˬ chehˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ awˬ pon passport maˇ loˍ lawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve, nehˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ htawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Covid 19 virus a naˍ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, caˉ daꞈ nehˉ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a shaˍ. Covid 19 virus maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve chehˇ sha cawˬ sha ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, chaꞈ chiˆ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ g'a naˬ tuˬ yoˬ, g'a suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 3 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, co ha hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh chehˇ sha ve hk'e le, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui a shu awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, a shu awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ ve le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh, mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw chawˇ chaw paˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw naˬ chaw gawˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ ga piˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a daꞈ hk'a jaˇ g'a caˇ g'a chehˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve lehˬ, daꞈ ve yehˇ tuˬ mawˇ hk'eun maˇ heˆ. Daꞈ ve ciˇ tuˬ maˇ heˆ. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh maˇ g'a chehˇ, teˇ geh maˇ g'a caˇ, teˇ geh maˇ g'a zuhꞈ, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a te. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh g'a chehˇ, teˇ geh g'a caˇ, teˇ geh g'a zuhꞈ, teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ miˇ taˇ suh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ suhˍ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve kanˉ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ leh, awˬ bon te piˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi haꞈ shaˉ daꞈ leh, awˬ bon te piˇ daꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hiˉ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˬ ma uiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, awˬ pfuhˇ ma ehˉ chi lehˬ miˬguiˬ htaꞈ jehˇ k'ai tuˬ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oˬ tehꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu awˬ pon awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ bon te piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awˇ maˬ teˇ maˬ, leuˆ yuˬ tuˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shu htaꞈ pawˇ daꞈ leh shu htaꞈ ga piˇ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ k'o, a shu awˬ to pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh mawˇ jeˬ shaw hpoˆ haꞈ shaˉ chehˇ tuˬ laˇ? Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve le naˍ, maˇ heˆ leh, shu geh g'a tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve, yuˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ngaˬ hui nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh law taˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, kawˆ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma mehˉ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ te ve aꞈ kehˉ, naˬ tuˬ te ve hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uˇ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ chehˇ taˍ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ jaˇ leh pawˆ hkehˬ ve aꞈ kehˉ, kawˆ jaˇ leh hpaw toˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uˇ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ 11 maˬ lehˬ, Covid-19 lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ tuˬ ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu daꞈ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, ponˬ laˬ htaˇ naˬ beuˬ gaˬ ve lehˬ, mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ teˇ ti lo ceh tiˉ naˬ beuˬ gaˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Covid-19 naˬ beuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'aˬ zuhˇ tsuhˇ zuhˇ pehˉ k'ai ngawˉ k'ai leh, miˬguiˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a shuˉ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, a shu awˬ to htaꞈ k'awꞈ gu leh, a shu awˬ to htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu daꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ 12 maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ chi lehˬ naˬ chehˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ hk'a gaˬ hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ geh hk'anˇ chehˇ leh, teˇ geh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ lonˉ chi kaꞈ naˬ chehˇ leh hk'anˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ leh kuˬ chehˇ hk'anˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'anˇ chehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ponˬ laˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi naˬ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ 13 maˬ teˇ maˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sha ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, caw chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn, dawˇ haˍ tuˬ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, dawˇ sha tuˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo shi uˉ tcuhˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ tuˬ peuˬ k'o, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve, chi pa taw, chi taw taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ga laˇ ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 14 maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ Covid 19 chi lehˬ, kawˆ tuˬ ve naˬ beuˬ a naˍ lonˉ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ paˍ tehꞈ nyi mawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo cawˬ leh daꞈ ve htaꞈ chi hk'e te nyi mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Covid 19 lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon naˬ beuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ paˍ tehꞈ maˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui leuˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve, uiˍ jaˇ ve maˍ laˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ, daꞈ ve hpawˇ chi hk'e te nyi mawˬ tcuh leh haꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ Bill Gates, Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ leh, co ha hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shu awˬ to htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi mawˬ leh, a shu awˬ to htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu daꞈ leh nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hiˆ hiˆ naˇ naˇ Covid-19 a naˍ pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kawˆ jaˇ chehˇ ve, kawˆ cheˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates htaꞈ cuˇ leh, Covid-19 htaꞈ caˉ daꞈ leh, co ha hpawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a naˍ chi htaꞈ pa taw, kawˆ jehˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, kawˆ jehˇ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw, teˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo a naˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ fanˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ ve, tawˍ daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ chi htaꞈ pa taw, chehˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha la piˇ-oˆ. A naˍ chi htaꞈ gu na-e piˇ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, a naˍ chi teˇ hpaˍ pa taw maˇ g'a luˬ maˇ g'a suh tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon g'a ga tanˇ laˇ peuˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ dawˬ tuˬ teˇ kawehˆ tanˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˬ hk'aˇ teˇ kawehˆ tanˬ leh, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ peuˬ ve, tanˇ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Te puˬ tanˇ peuˬ ve hk'e chi pun ha pun mvuhˇ naw e miˉ hpaw leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Covid-19 a naˍ gu na-e g'a tuˬ ve, naˆ tsuhˇ haˆ haˆ te tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ awˬ chawˇ paˆ teˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ to htaꞈ tanˬ leh, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ, teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ k'a le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh-aw, bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˬmenˍ.